Adetlerden biri ve men bellesem bugün de bu şeyni yañıdan mıtlaq tiklemek kerek, bu analar, bitalar öz evlâtlarına mıtlaq ayneniy yırlay ediler ve balalar ayneniy müitinde öse ediler ve böyleliknen öz tilleriniñ inceliklerini mıtlaq ögrenmege, bilmege imkânları ola edi ve bu ayneni ve masallar, men bellesem, insannıñ temeli. Eger bala bu müitte, bu aynenilernen, bu masallarnen össe, onıñ dünyabaqışı da başqaca ola, o özüniñ Tilini, Vatanını, halqını sevmege bir bir güzelden güzel bir müittir.